phaikha norok? Ako welcome content OP ni tei kaisa episode o. Hinkhe bahai tongbai? Kwbangma borok rok sao, "Dara Buktoria tei Talka no twi roast video khaide, khaide, khaide," hinwi. Ako hinkhe tini nongni o demanding no pura khe risiwano. Hai phano tabuk swkang ang Buktoria no call khai sigena ko, receive rok de khaino naigena. Hello? Khaikha, receive khaikha. Hai, sabo wngkha? O, nwng Buktoria no wngna bwle? Ang no, sade. O, ang Roaster Sky MBC do. Hai, siniya bwle ang nono? Muitu khainaila, agi o nwng KSF channel o Nikki Bella Light wngwi local WWE superstar wngphuru ang nono roast khaimani, aphuru nwng ano comments khai kutuk phaimani swi musuk hinwi. O, muitu mankha morosa, tabuk khe nwng ano call se khaisio na. Aphuru ni se jolima paiyako. Tamo nwng ano twiya roast rok khaina naikha bai no? Amtwi bo hinmano. Hai phano nini hal chal rok bo bahai hinwi kisa swnglaina hinwi call khaima se. Nukkhna bwla social media o bui ano twi tamo tamo salai tonglai. Memes rok nukbai khna bwla, comments rok poribai khna bwla. Nukba to nukha, hai phano ang abono twi kunu sana muchungliya aswk. Tangwi hinkhe abo nini personal life, tei move on khaina bo dorkar. Tangwi hinkhe nwng hinwi kapmang kapmang tei bwswk tongsinai ba. But nongni o Talka bai kwnwini reels video rok no ang roast ma khaina kisa hai se. Khwkhwna? Hello? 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 Cut se khai rikha bwlasa. Do ako kok kwrwi video to nuknai bwle bo. Hinkhe phaidi o kok rokno left side o toniwi right side o thanglaisinai. Khumthai rumo sitamano beti kau krukmai nung ba sumai nai de. Kamarai bajani jisam ongkhe ba. O, Talka tamo tabuk khe nwng gan rok rwchapliya diba? Tabuk khe reels video rok bo swlamo hai de. Tamo bwrwi mano hinwi rogo da nini a flop gan rwchapma rokno bad khe ribai kha hino. Hai phano kok kwrwi, as a singer famous wngwi manliya phano as a boyfriend famous wngwi thangkha bwla. Abono borok mwnwi surokno wanao ang. Buktoria bai bini relationship rokno ba tamo aswk famous khailaikha hino norok. Do ako abo hai kheno ani roast video rokno bo share khai famous khe ribaina ba. Do ako tei bo lama lama berai lai reels rok slam lai public rokno entertain rok khailai di. Uff, nongni mwkhang rok ba tamo aswk rimi thro thro wngbai kha hino. Kisa face wash khai phano video rok slam lai khe chakhamung ta do. O Buktoria se gan rwchapwi akawi yak rok tal khai tongo manikha. Hinkhe o flop singer Talka khe bwrwini ukulogo tong tongwi tamo rok wngtring tong hino abo. Bihiya mwkhang slam slamwi. Oi Buktoria, Talka theke ang do. Ihe norok tamo aswk a Buktoria no ba loop nangjak lai kha hino. O Talka khe bechara thwinani bor mang se rijagwi tongsi bwle. Hinkhe bini o post o tei masa comment se khai kua. Nang thike ang. Bujibai na bwla? Bujibai na bwla? Umma, umma. O Buktoria, nwng tei wanana nangliya. Naina ba nini ukulogo hawaska darinda rok pura line rom laijak. Adam Debbarma ni ex, Buktoria Debbarma, new boyfriend. Ba bro, nwng khe bo new boyfriend swlamano ba tamo aswk tungjak kha sa? Nini o post no jodi Neha Dhupia nuk khe, bo nono pura Roadies audition ni mungwi nuhunwi, behen chot, mother chot hinwi kutuk suknai. Roadies o to amtwi word rok mang se bisi cholio. Aboni ulo last o khe sanai. It's her choice. Thik amtwi hinwi. Hinkhe tabuk tei kaisa topic o bahar laisinai. Miya sanjao selaro hinwi ang ani phone ni Google Assistant bai flirt khai tonglaimani. Aphuru kaisa Kokborok news channel ni notification phai ri phaikha. Hinkhe bakchu title tei thumbnail no nugwi ang click khai naikha tei nukkha. Batwi chalan khai silai rutuk laikha. Hor kuthuk duty khlai tongphuru silai khogwi twlangjakha. Hinkhe o koktwma o sajakha, hor kuthugo police rok duty khai tongphuru bongni silai khogwi twlangjakha phu. Abono khwnawi ang belai kheno mwnwina muchungkha tei sana muchungkha, "Abbe kya police banega re tu?" hinwi. Do norok bo wansugwi naibai diba, je jagao duty khai tongmani a jagani se silai rok khogwi twlangjak phu. Hinkhe abono tam duty hinnai? Je jagao nijini silai no se bo naikini khai samliwi toni manya. Aswk rok bai le. Abe kuch to sharam karo, sale mazak bana ke rakh diya. Hinkhe teisa amono se bati chalan rok riwi naitok riwi tonio. Uff, abo amtwi khe naitugwi karwi manana hinwi de amtwi bakchudwi rok ba khailaikha. Na public rokno entertainment khaina bagwi da police tei o so called tantrik miliwi amtwi rok ba khailaikha. Wansuk wansugwi onek confuse wngo ang. Uff. Wngkha, hai phano abono tei aswk saliya. Ulo khe ano rogo phano bati chalan rok riwi tongphai mano. Umma umma kirio ang amtwi rokno. 1 hour later. Hello? O Sky MB, thaisingo Talkani call phai rio. Abo se nini call no cut khe risi ang. Ba, nwng aswk dakti de video upload khai paikha? Nai paikha bwle ang. O police rok duty khai phuru silai khokjak hinma bisi mar wngkha. Mwnwi sukha bwle ang. O, hinkhe nongni mwkhang rimi thro thro hinjakmano khe mar wngjakliya diba? Wngjakha, wngjakha. O, do ako hambai, appreciate khaima bagwi. Tonikha akon. Bye.